Apuso tapno mapreserbar ti tradisyon dagiti tingyan. Summer Camp na nga utility Tubo Abra. Detalye ni Bridget Mayo. Nagtitinulong dagiti agtutubo iti ili ti Tubo Abra amang ibangon kadagiti tent nga aramatenda para iti summer camp ken LGU Olympics ama angay itatawen. Daytoy ti maika-20 ket 7 apan nakaangay ti innem nga aldaw a summer camp. Manipod na rugyan idi 1972 apar partisiparan ti na duma-duma a pamilya. At daan daytoy ti tema asin ag itako kayat naasawen ag kakabsat tayo amin. Gagem daytoy ama preserba ti kultura ti Tingyans ken maadalan dagiti agtutubo nga agbalin a lider. Objective na daytoy nga kampural ket tapno maikan dagiti agtutubo iti leadership training, cultural revival, may pakita tayo dagiti nainsigudan nga kultura, tradisyon iti maang tribe. Kada pamilya nakipagpartisipar, sana bumabati 20 dagiti agkakabagyan. At dapay a pinaragsak dagiti agtutubo ti okasyon, babaen kadagiti aktibidad kas iti ground demonstration ti kada pamilya, ken ti search for Mr. and Mrs. Sin Ag Itako. Maysa ni Norman kadagiti tinawen nga agat atendar iti youth camp. Pang kami ti aktual nga pinagmimiting kami ko mga obrab mi ke pamilya aktual practice gitu. Lawan di pagsalitan di cultural tapos di sports. Nang rugit aktibidad idilaing Domingo ken aglepasin ton Biyernes, mangnamnama dagiti nagorganisa nga adu ti maadal dagiti nagpartisipar ken maipakat da daytoy iti inaldaw a biagda. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.